Oyun ekibinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Egemen ve bugün sizlerle arkadaşlar kendi kendime yaptığım patlayan slime'ı keşfedeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slime'ımız bu şekilde arkadaşlar. Ben içine pipet koydum. Elimde daima yapışıyor ve bunun malzemeleri şunlardır. Bir boraks yok, tutkal yok. Bir duş jeli. Duş jeli, tıraş köpüğü ve arkadaşlar gıda renklendirici, istediğiniz her şeyi. Üçünü yaptım. Bir de şampuan arkadaşlar. Dördünle ilgili bu oluşuyor arkadaşlar. Sakın bunu içinize çekmeyin arkadaşlar. Çok hasta olabilirsiniz. Küçük kardeşlerim yapmasın arkadaşlar. Büyük, yani benim kadar olanlar yapabilir ya da benden büyük olanlar abilerim, ablalarım. Ondan hadi o zaman videoya patlatmaya geçelim. Evet arkadaşlar, ben elimle böyle tutacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı ses de çıkarıyor, patlıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bunu siz yapmayın, görüyorsunuz, siz göremeyebilirsiniz ama neyse, ben bunu biraz böyle karıştırayım arkadaşlar. Karıştırdığımda daha fazla patlıyor. Gördüğünüz gibi damladı bile. Evet arkadaşlar, bunun yapısı, malzemelerini de söylemiştim size. İçine çektiğiniz anda direkt bunlar borulardan kaçıyor arkadaşlar. Ondan dışarı üfleyeceksiniz. Arkadaşlar çok güzel oynanacak ama tehlikeli. Arkadaşlar böyle üfleyin. Daha fazla ses ve fazla kabarcık çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel oynanacak. Söylediğim gibi içine çekmezseniz çok mutlu olurum. Çünkü içine çekerseniz bayağı bir, yani suç bende çıkar. Çünkü ben yaptım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve hala değilseniz like atmayı unutmayın. Bugün bu arada sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.